mai o tendo fofilemu fata sima Yesu hanganga sai ufi mai sweep over my soul, sweep over my soul, sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweep over my soul. Sweet Spirit, sweep over my soul. My rest is complete when I sit at Jesus' feet. Sweet Spirit, sweep over my soul. Ufi loanganga, ufi loanganga, anganga sai, ufi mai o tendo fofilemu fata sima Yesu anganga sai ufi mai anganga sai ufi Matelaina ileneinu Leai se meu te maliai Peitai ole satauro o keriso O maua ai levai o leola Taga sana foi ileasu Ile vai lau tele maloloto O foma ilo faola Hia inufua O e fia inua I e manilie Inu
Whetalai mai Yesu au nei o le toitu ma le ola. O le whātutua mai a te au. E uina o ti ai ola lava ia. Tangata ola umau e whātutua mai a te au. E le o ti lava e o il whāmabau. Jesus said that I am the resurrection and the life. Those who believe in me will never die. Those who live and believe in me will never die. Like a riso au, o le toi tū ma le ola. E le ai se tasi anu tama, pe a leo I mai I atia. Au ale atua tu vale o tau loto, e au tau whātua tua I le tua. Ia whātua tua mai fo I atia au. Tele mea no whai le mautalo tama, ana le ai, o whai atu I atu o tau. O te alu I sauni se mea no whai o tau. A whai whau te alu I sauni se mea no whai o tau. O te toi sau. O te talia whai o tau ia whatasi ma. Ina ia iai o tau le mea o te iai au. Whetalai atu fo Yesu ia te ia au nei o le ala. Ma le upungoni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama. Pe a leo I mai ia te a. La le apostolo nuese. A wawau I loa. A whai le petia no mato whale apatanga ni lanlangi nei. We are take that all the fale mai le tua. O le fale le whai I lima e whamabau. I le langi. For we know that when this tent we live in is taken down, we will have a house in heaven, an eternal life made for us by God the Father Himself, and not by human hands. La l'apostolo nuese le o tie o feo iai no tui, le tunga mau e feo iai no manu malo. Ia whawhitaia le tua, le wana foina mai a te tātou le manu malo. Ona lo tātou ali o Yesu Keriso. Where death is your victory, where death is your power to hurt. But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ole lia lo mana malamaia, malo wolatanga. Wai ea o te whewhi ai. Ole li, ole malosi o ia lo wola. O te matau ea ia te ai. Awa tātou manu malo ai. I nei mea malama ono o ia. Walofa mai ia te tātou. Wawo mauti noa. Ele mawhai le oti. Ko angelu. Ko ali. Ko mawe malosi. Ko mea ui nei ona po. Ko mea atali. Ko le mawarunga. Ko le roto. Ko se kasi o mea whaia. Le mawhai e ia mea. Ko le whaate se ina mai tātou. Le alofa me tua. Kono ia ke riso Yesu. Ko tātou ali. Though despite all things overwhelming, victory is ours. I am convinced that nothing can separate us from God's love. Neither death nor life, neither angels nor demons, neither our fears for today, nor our worries for tomorrow. Not even the power of hell can separate us from God's love. No power in the sky above or in the earth below, and in nothing in all creation will ever be able
lalo le paia o le sauninga. O le tapoinga mamalu, sauninga fale ainga, o le fitalainga ia Galuvao Taua'aletoa Rolani Galuvao. I le suafa mamalu le atua le tamā le alo ma le anganga paia o le tapoinga. O fofonga Iova lo whasanga mai ie a miotonu. Wala langa fo ie wa miotonu o na whafofonga mai lea o Iova. Wa ia lavea i mai fo i o lantou pua ngā. Wa lata mai Iova ie loto momomo. Wa ia faola ie loto nuti momoia. Amene. G-VAI lo mātou atua pai ai. Ua mātou poto I lo whale tāpua I le nganga I fo le lao le nei asu. Ua mātou o mai lava se I o mātou sa ili vai fo I ate oe I o mātou tinga. Manawa mai amo I mātou a nganga pai ai. Manawa mai ale o ke sene o le ola fo. E whātupu nai lo mātou malosi I ate oe. Ke liso Yesu le li o le toe tu, ma le ola. Amene. Leilalu. Tua tu le avanol nei e momoli mai ai vale alofa. Ulfal mai. Today will be good. Thank you.
A whai iai nisi teu ma nisi ie muli mai tau while whai toa. Se i o whai atu e au mai leanga e so sofa i le solonga mamalu o le sauninga le nei a fiafi. Au le avano le leil nei, vea le leo, wha whailoa i ma whatalofa o se whatulima, wā le tau mai le lei o le vasenga, pa ia i le tala lea i le au whainga luenga le ainga sa le vi. Su mai le fionga i le isea o le i tu o le snoti, tātou e kalesia i nisi nei le sunga ia wisfili ma le whaltua ia Susana, te inane o le sunga le tausi tu malo i le tu malo au kilani, te inane o tausi mtanga luenga, waiane le suai o le tama malolo man malo ia limu, ia mai le tātou i tu malo i ni Plymouth, sengo whaletua malolo man malo, pa ia mawalunga o Samoa o Poto, malo a fua i lau maua. Mia le tua mwhai ono momoli mai lo tau soifua maua lo tātou wola o tātou lalango fatas. Ai tātou tāpaipu i na ua sua malia ma ngalo ava. Le anga le lei wha so lo tātou tua. Whata alofa whapitoa pa io ai ngalua. O tau pa ia, o tau sā, o tau mamalu. I le o iai so mātou tala a muri se taimi. Ia ona tala noa le iai o tūla toa o le atunu. Ia o loo ngā rurua e mapuno no i tutono mtanga luenga, maisi o le sinoti. E whito i tonu iai le nei e fiafi ma le sauninga mamalu. O le atatou vivi i le tua le pese o saunia lau fai pese i tai amua a mai ale nei pese o na ovala aulea ma le whaaloano sunga i tau simtanga luenga mai manreua ia whaleu ia mo tātou tālo sanga ia ma le whai tauino a fiongpa ia le tua le nei a fiafi tātou vi i le tua le pese. Alleluia.
le tua pa ia, le tua mamalu oe, le tua mai le vavau, se i o lava i le whaavavau. Le alefa ma le omeka, o le amatanga ma le ngata anga o mea umalava, o wao lau fionga, se pule au au me umai le langi ma le larulangi. O e lava tō tasi, na e wheta lai o na iai lea, mai le leai o se mea, a o lau whina ngaro pa ia, ina ia tupu maola le fōfuanga na e whaia, ma le tangata i lau lava whātusa pa ia. O e le atua alofa, ma le alofa moti vale, e tele ngese lo tō sā, a lo mua mai pe a lo lofa ma lo wang le lei, i lo e kālesia. A o le nea whiawhi, Aleluia, whaftai tele lo mātou te mā. Tā la pui lo manu nei, ma o fuau lu whale mai, wa inga whawawau ma inga whanono. Wo mau mea mamai, o lo e kālesia ma le mtanga luenga sanga lui ai lau ona nei. Mau whapena na mātou momoni mai lo na sā, sā uninga whale ainga mo le nea whiawhi. Whaftai le atua, we whawanoina le nei teimi tāua. Se au mātou a le anga whātasi, a inga whawawau ma inga whanono. Ona lau pule whaito tasi, a wao lau fionga te pule a wao i me uma. Wo foi le soifua ma mātou wola whatauwa, e pule tō tasi lava oe lo mātou tua. Whaftai tele lo mātou te mā. E ui lava le matui ma le onga le oti. Ao lau fionga. O sulu whai mai ai lo e kālesia. A meise o ainga ngalua. Ia wale maliu ma le oti. Mātou iai lo manu le mea whiawhi. Ma o mātou whano no manu. Ono oe lo mātou tua. We whamana waina, le soifua mleola la o auna. Le sa whai masiri anga i ainga. Le sa whesiri iai le tō wha ma le whautanga o ainga. Ai mai se foilo i kālesia. Le sanga lue mo lau fionga i ala i le tofi whawhai launga. Ai whawhtai tele le tua. Whaftai mo le soifua au auna, tō whai a Galuvao Taua'aletoa Rolani. Tele o tau sanga o tuina mai mo ia. Tele foi tāleni, tele fole te lele au ngā o tuina mai lau au auna. Sa ia whaasoa ai, e uso ma tō whawhine, a mai se foi le kālesia, pe ona puno wai lau ona nei. Le ngata fo ilea, sa nofo tua vae wa fionga i sea, marfaltua plestene, maftanga tina matumaitai. Le ala leo o te tau no mea na wha fo ilvi inga yata oe. A wao lau fionga na e fo ai mai, ma oe lava uto tasi we to e sea. Wha ftai le tua. Le malosi ma le ola hui fui na mai mo Rolani i le tele o tausanga. Lona whaasoa e tupulanga, wo mai masani, lona whasosoani mai a inga, ai mai se foi taimi sa whainga tae ma luka ai, le whainga malango a inga, ai mai se lo e kālesia. Whaftai mo lono sao taua, ia le au whai pese ma vaenga ese, o le mtanga luenga tai au mua. Whaftai tele le tua. Lo wanga le lei ma lo lofa tau muli lau au ona. Wo ai lo na toi aso ma le teimi, ai na pule lava oe lo mātua tua. Whaftai mo le nea wanoa taua. Wa maliu mai masu mai leo whainga luenga
o tai o le sinoti ma le sinoti. Se o mātou a leanga whātasi ma inga whanonoa, ma inga whāwaua. Whāwhtai tele mo le whāwanoina le nei manu. Whāwhtai le tua e lo lofa tau muli lo e kālesia ai mai se foi lau au nei. Si leo no mātou whāwhtai e lau fionga, tau langa tasi ai awhi ne e saunia. E ala le maliu ma le toi tū manu mano, a wao le pine lea, o lo mātou wola au ona, ma le tau tua e lo e kālesia. O le ala foi lea le malo o ina umana e tāpena ina, le ngata mula au auna Rolani, ai whapena foi lo e kālesia lo ala tuai lo mātou tāpo ina. Tu maupea ia atu oe lo lava vi inga, o le whamalu ma le whanetanga, nei māsu uma, se o le whamavau whamauna. Whamangalo li fonga lo e kālesia. Whamangalo ai ngana lua, a inga whamavau ma inga whanonoa. Mātou te tano whamangalo foi lau au auna i Galuvao Taua'aletoa Rolani. Tari tonu lava leri ie, le eise whaiva yasa ma se mauma. E mātou tangisia le toto o e ke riso Yesu. E mama ngalo i lau auna nei, ai mai se loi kālesia ma ainga ngalua. Le tuai wo umana awa oina loi kālesia. Awa ni atu vale o mātou loto. Ai a mātou whātua tua ia ile tama. Whātua tua fo i atu oi. Wo umana e tāpena ina le mota. Moe o lo muli maustai ma whātua tua i atu oi. Te talo le tua. Ia whapena o na mātou momori atu le mātou taulanga i le nea fiafi. Ia mose nofo wanga mau lo au auna nei. E pe ona nofo tua vai ma tautua i lo i kālesia. Te talo le tua whamul mole. Ia manuia le whenga malanga o lo mātou tama. Le uso ia Rolani. Wha mai se wha mawhan whana ainga whamawau. O uso matu whawhine. O o mai masani. Talo le tua wha mai se. Ma whawhana whana lo nganga le wha mai senga. Wha mai se foi le fionga i sea. Matua wha le nganga Rolani. E wha pena foi matu talo. Wha mai se wha mawhan whana i a te la ua. Te nale mtanga luenga o tai au mua i Ponsonby. Anga le lei oe le tua i fufuanga. Mai se foi le sauninga le ne fiafi. Oe le atutu lai le nei po. Moli mau le soifua au auna. A Rolani. Talo whamul mole i ailu wanga le lei. Oe lava lo tangi mai ala. I atulu ma mau le lava mai. Talo i o atuai le mana. Lo mātou talo le nea fiafi. Se temi mātou talaina lau tuspa ia. Ma mātou feita wina. Mātou talo lo ngang pa ia sa pena paenea. Loto me fina ngalo. Ina ia wha pena. O na wha meise wha mawhanwhana i lau ainga lotu. Ma ainga ngalua. Mātou talo le tua. O a lava fufuanga tutoe mo le tino maliu o le au auna nei. A o lunga whongai le ele no na tino. Ia saunga le mu me uma. I lau whātasi mai. O no Yesu Keriso o mātou wole. Ma wala awa tuai nei. Lo mātou te mai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Whai alo whingaro le lalo langi a pēr na whai le langi. Whai mai ia te mātou, ia sulei a mātou mea. E whai, ki mātou, ia mātou ang sala. E pēr na mātou whoi, na mātou whamangaru i nātu. Ie wā nianga mai ia te mātou. Awa whoi tai ina i mātou, whao songa. E lawia ia i mātou, ai le leanga. Wai o le malo manmana. Tua malvi inga e whawau lama. Amene.
o le talaina le fionga pa ia le tua. Mo tātou tus whaitau mai salamo iwa sfulu. Le au whaitauina mai wheupu mua mua. Whangata mai wheupu e wha. Wha whonga mai o le au whaitauina le fionga pa ia le tua. Le li ie, ua whai oe ma me mātou te le nofwai i lea tupulanga ma lea tupulanga. Au lei whanaua mai maunga. Lei whaia foi e oe le lalolangi ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau e oe le whavavau. We li ua tangata ia momo ma e whetalai mai. O tau nā le whanaua tangata ia liu o tau. O wae tusa i au luma le awhi o tau sanga ma le aso ana nafi. Ina o mawai atu. Ma se leo leonga i le po. Taunga longa lua. A mau mai tusi o Roma. Ta pusfu malfa. O le a whaitawina whaiupu fitu. Se o le whaiupu iwa. A wale aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti foi se tasi mo ia lava. A wā awhai tātou te ola mo le rii. Pe awhai e oti mo le rii. O le nei, pe ola pe oti tātou. O ta ngata lava o le rii tātou. A wā o le mea lava lea na maliwai ke riso. Maua toi tū mai o ia. Maua soi fuai ina ia whaia o ia malii. Ie woti atoa mai e ona. Talo le ngango le tua e wha malamalama. Loto ma fine ngalo. Upu pe an tātou whaitawina mai la fionga le tua. Tu mau pe ia tia no na lava vi inga. Nei maso uma. Se o le whavavau lava. Amen. E te tau ona tāle valua umal tātou lot. A umal a whalwhitu māneia, but no later than 8. Tātou le whiola e whai maripoto, Galuvao ia ua bosola. Teimi nei o teimi o mōli mau, ia o te wala watu malianganga i tumul whaaloalo, ia i uso tulou, tua whawhine, pa i o aingalua, ia o loo tō avanoli nei. Ai mai se foi o wō mani paanga, e whaasino i le tūla whalelea vaane, sua wha Galuvao ma Taua'aletoa, e maua foi lo tō avanoa, e peono whai atu, ia e whai lava me uma ma le poto. A whai e te saulunga nei e whai lau mōli mau e si sau mau me le tuspa ia wha mau le leilo fuspa un nofo ina o uman tofi whai lau ngal por nei mōli mau Galuvao e ai vavei ona tātou malo lo ma ono tō avanoa vaane le paia leo whainga nuenga ma le sau mai o le tala lea ia leo o te talatu lo tō avanoa ma le whaaloalo.
mami o ke le aina. Ia o le moi mau i le kamai a Galuvao Rolani. A maka mai o maka mu whakasipuri ni nga soia. O e mo kamaloma. Ia, o e uso. Ko rua lea. O ia ma Rolani. La mo pa e mama. Ko ku ia ko mama ia soia. Ia una mali. Ia ngara kawa bisa i fo ma ku ai. E kani pepele alo fa ia no na. Ai bisa i kani ma e waka. Ia o isi kai i o aroma na ke vau ia ustu anu fo ia laena na te a mo kameki a iei ia wa maka fo ima ua te o la mo fo isi a sa o la kasi mo mai ia mo na na ia suri o makas ia o la o paro na i kapua Pwede ko man makuainga. E mai. A le loko. Wani mea le ainga i whainga wakua le whainga le mako ki a rofa i ai. Tunga tino hai le skasa malos. A le loko anu i ai. E le foi whaangu noa fo i pima ka oi suma i kai o sami. E se tanaka fo i foi le po tani sia. Ia. Di ele li ino ngau sui fua kua no sui fua na lua fo i ko komo na si e kis fo o aina o au ni mea e Galuvao na ko kia lua ke mo oi na mia na malala mo so mo fa ma mau le nang si o le si mo mau ko ni ko na ya na fa tai o te tūlai mai whaaloalo. Le pa ia o le sauninga le nei a fiafi. So le tuina lo tau pa ia ma lo tau maru se vai ane le pa ia o le au whai ngā luenga ia te nane le taitai o sauninga. Li ia le atua e o le nei a fiafi. Mai lava le tae ao. Ia se ia o mai lava nei a fiafi. Ua uma sauninga i pe o na iei le tae au. Ia ne ua tātou whaatasia i le malu nei. Ia o na o le lotu whale ainga. Ia o tō whai a Galuvao. Taua'aletoa Rolani Galuvao. Ia se i whai loa lo tangata. O au, Samoa ua tasi, se vea i lawa manu, pauli, ulu. O au foi, o le uso o le tina o Rolani, pepe Galuvao. Ia o loo ia nofo mai o ia stasi o tuangane. Sa o nofo ma o mawhau, po o whea amata mai ele tala. O le urua i mawhutanga lawa i mātou ma Rolani. Nā tāti on suafa, pa i o tātou ai ngā lua. A whe iwa se lau fitu tolu. Na umaile ngā luenga matama, ko pelani. Na malanga atu lole o lupepe, masian whanau. O Rolani, ma kopelani. E taunu atu i al pepe malan whana, o lai ti ala ua, o ti resa, o lona lua leo le whana. Aina soi fua ti resa,
O na awele si ona tua a o le tina leo a rona. Ia o na ola I lava leo Galuvao ti resa I a vao. Ona malanga tu lo leo pepe masian whanau le to olua. Ia sa fia si o tina, ia ua alu le tama, ia le whaiwhe au. Ia ai pe ua taunu atu ia masian whanau, pe ua toi au mai e se malo si a te ia ma ua mātou fia fo ia ua taunu atu o ia ma le whanau. Ia o le taimi leo laila I ti ana I tamaiti. Ia ona taunu atu leo a rona, Galuvao a rona, e iai le whamoe o lo latou ainga ia vau. Ona tapena I loa leo lo pepa ma le whanau nei e o ia vau. Ia ona manatu fo I leo si uso mate o mate to o lua. Ma ofiso soani a te ia le vainga o lani whanau. Ona uma fo I leo le whamoe ia vau. Ona matu toi fo I mai lea. Ona whai leo le tala. O le ata atia o pepa sau le tolu masina. A wa o le wa malanga le matu tama. Ai o le a whai o pepa te sau motu. Ona whai e le whapena o te sau te whai ngā ruenga e fisosoani si o matu tina. Ia ona o tau nuu mai lola ia le I nei New Zealand. A feiva se lau fitu ono. O le uso le na o matu nei. Galuvao le lea. Ia o mahatou ia sa anu nofo ia to o manga, e noka matali, ia Galuvao a rona malupepe. Te lola sila fia umaile au ponson pi, ia I matou sa iei nā aso. Tumu ia o le matou fale. Ia pe ona tau whaamatala I Galuvao. O lai ti ana I nei tamaiti. Ia ua o mai ma matou o whaatumu ai lo latou fale. O le tala lai whai. Ua o ina o waluloa o ia whai lo o a inga ma ua te ai lo matou matamaiti nei. O na tupu ai lo la ia leo ua tupu pea le whanau nei. Ua o mātua latou mātua. Ai ua tu ua ina o latou. Ua avea la leo o mātua na i o latou mātua. Ua whai maala ua vāvā mama o ai le mātou mawhitanga. Ai se ilonga lava la o whaalawelawe. O na whato a mātou whetau I fo I lea. O lo lani la. E mau te whetau I lo whapea. O a mai oe anti. Ia o lau tali. Ia o lai manuia whawhitai. Ia o a mai to ina. O lai manuia whawhitai. Peo pau ia o taimi mātou te wheloa ia. Ai ina o whaalongo ina ua maliu nei lo lani. No o whaalongo nei I moli maua I lato. Ai mai se le saunoanga le sunga le lisea. O se tangata fo I esele ngalue. E esele tele o lo fia tau tala nei a fia fili ngalue o lo lani. Paulo, tapa fo al suafa. La fa pupu. Ai o le nganga mita. I le ngalue lo lani. I te tonu o le matanga luenga I ponsampi. O te tonu o mātou a inga I whaalawelawe e whai. Lau sunga le lisea. A whai wa malie lo fina ngalo le tautua po le o nanga lo lani. Le pa ia le matanga luenga. I lau tau mawhitanga malolani. Ia ia le atua. Ia le atua. A whai wa malie le sila, malie le whawhawhonga. Ia sili ona ia le atua. Ia sili ona malie le ona I tātou. Pa walo se mea na ofia tau talai. Pa wawa e sau noe le pō le whai ngā loto. Tangi le mula o loto. Le au nanga lolani. E leo se tangata te whaalongo tō mumu. E whai a ia. E ia fu ona moli mawina li tō tele o le tātou whai ngā lotu I lea po oka o kai. Amu ia fu I le nei atali tu lou suafa. Amu ia le nei atali
e se le tau le lei o lona ia ingoa i tono le matanga luenga. Ma i maha ue, tile, tapafua, Galuvao, peka, kopelani, mafutanga. Ia, ai mai se foi, nisi o tau tua whawhine, ia Loretta, Koreta, ia ma o tau umalawa. Ia Lu, ia na o tau wawa ia esele mānei ole tau le lei o lo langi. Ia tate mana o la, ia whapena fo i o tau, peka, kopelani, le lotu, mafutanga, le lotu. Pai o tau, te whaalongo a, e whapelka le tala alolangi. O le lotu. Waftou wa aila ia i mamol tangata i tō anga le lotu. E se le tūmo olona aso. Ia awaia ne ia te i tātou, se au onanga le atali, tu lou, se wafa. A ia tū mawatu le ali e o i tātou. O mea uma, ia wha manuina lon se wafa, e ala ilana au auma. Ia o se moli mau pupu lea, ia manu ia te le lawa lau sunga le. Ia lisea, ia whapea foi lo o waa, ia te nane foi le pa ia, o le au whai ngā luenga, ngā lulue, o lo o tātou whaatasi, paolo mangafa, o bae maasani, ia le file mua le tua le neia fiafi. Le swafo Yesu, Amen. Mua lava ona aweli vinga ma le whawhitai le tua wa mawhai ona tatu aulia mai le nei fiafi o le toi sauninga osi o mato uso i le manuia whātalo whaatu i le suafa manu malo o Yesu Keriso whawhitai a whiwhio mai. I am Kopelani, and I'm the third oldest of the 6 siblings. Langi is an amazing brother. We were all born and raised in 12 Harcourt Street, Greyland. He is a great leader for the church, great leader in the rugby league. He loved all sports, loved the family, and loved the church. And be dearly missed. Love you. So if there's anything that I've done, please forgive me also. I love you. Till we meet again. Ia, whaatalo whaatu le marul. Nei e fiaf. Ia, io whaapea, o la me waku wai fua i lungai le a ingai. O ke fia sau e whaisa moli mau. O mātua, o a Ronald Tamao, o Galuvao Rolani. Sa o nofua o ngā i a vau. O Galuvao Farani, mati resa, sa mātou na nofua ai makisa, manona to loa se pulona ia sai ho ia mina ma faui o mato umai sa no foi I mato arona e to tele a tamiti a onga tu sanala no foi sa wa wo I vai pol o le ala la le no foi I na momolia ia lo tama I wo mana fa tonu ai to peto ono mato sa no foi tene ile a inga lea o ka se matango fio mea fo na o le manofono foai ona o mātua o Rolani ile mea sa o wa ai o ka se mata te a inga I nā matango fio
to ina Galuvao Farani ma le lo mtua tiresa ia ma lata mateine lo na lo teine o kisa ma sepulona ia masalo na ing sila fia otobia ia ai mamina ma malon to olua osto ina esele lo to lo fa ya mato e to ono mato teine mai sino tai mina no fa onga tama vai poli ai mato tau sa vali teine o tonu ile a inga le tpona mai ai lo lani le e le tio foi e o le to ina le malo matua e o lo le tai me le lotu tasia le val awa Galuvao le lotu le a fai o le a inga e lotu la mosa o le falsa la mosa e luma to le falsa Metotisi e tua ia e no folo alto ina Galuvao ile no foa pese lo ma le lotu awane e matou tua i mai matou teine ia e no foa o ngai ua mai a le taimile na awa o malanga mai New Zealand a usauloa ai o mafuta lo ia arona malupepe o tele iloa o se atali i o Galuvao le ana o nofo ai arona peita ina ua o whaalongolongo ma matala noa malupepe ai whaamatala mai o arona Galuvao o fasili loa o le ngong na o to ina le sa o nofo o ngai ia vao vai mai ia o le atali i leo o whaape oka talo fai e sele matango fio le nei ai o tameti umalaya ia pe ana whaamatala e le li masani lana o walu e momoli le pepe pe a fai whainga o ngā mea fo i wo mai nei mea tinapole au talvo o walatu ai loa ia mamato fe loa ia ima le lia ima vaenga le ina sa nofo uma ia ha court i Graylin ona ova ai loa lea o le whanawa arona malupepe ma le whanawa to manga matali ia malato ia o le to tele ia se la to fale ina ha court ai ta walo o le atali ile o Galuvao o arona ona o tala no le ia patu o ka se matango fio le mea o tau mai ia o lo ta mama lo tina malo a inga sa o no fo o ngai o le to wai o ka e le fu se ai mo te fatu salia e o lo le fia sa fa Galuvao le lot no fo lo alto ina no fo pese lo ma le loto ele ai mas fatali ma to tene o mata ftuli mai pese le loto ia o mana tu ai lava taimi lana a wata nu watu tani elu Galuvao le na fa mta leo sa skol sipi fa fo watu lo tau nu atu ma Miriama Galuvao I think o le na lesa pule polisi Samoa ia o mai la nei o feiloa ia arona ma lupepe o tali fo i mato o manga ai mai se mal vaenga le sa no nofo ina ha court o le to atele ia o si vaenga le a whanaua pepe ma mo whaalongolongo ia la tau taltala noanga ma futa tele whanau ia tai me te whaalongo tuai le o tele ai ese le mana i o la tau mafutanga whanau tali e whapena foi o le mea lai whaila o tala wo toi mafo ia arona i ona winga tutusa le leia ma winga o lon tama le la no toi va ai ia Rolani ia Taua'aletoa o toi va ai ia i winga nei i mea na o wola mo titilo to ina matua ia o sa toi va ia arona le stangata fo ile e nga ia pe so ona e esel file mo ai o toi va ai fo ia Rolani wai masaniama na mataltala no ai taimi ma te feilo ia o winga o mai ia ai ina o walu ese atu ma au kilani a o toi fo mai la ai ese me fai ponsampi o te alwai a fai ele o mai Rolani ia te a o e fata lo fa matala no e fa pele si o limo Rolani e fa pena mai si mai ngolo na lima o fa pe talo fai tina na talo mama watu tua ta te toi fo i mai a e le ngalo e whanau ne e wa whanau watali le e Miriama malvaenga lia ia o lato umana sa ia ha court ia whaaftai tele ai loto wanga le fo i
mole mole wole to ia le va fa tai tele ai lo to wanga le le fo tai mi sa o watu mol mol atu ia po lo to tina lu pepe po ai ni matina ia o va ai ale to siusta i mal to fa lo ia a to pista nei oka se pista wa to tele ai fa tai tele lo lani tai mi uma te fo i mai ai tu ai o a fa ele fanta tau i mta tala no e si i malo lima malue mai lo ulu ia manuia la lo wow sorry ia manuia la malanga lo lani ele ngalo winga tau sa afia mau so no fanga mau le langi faftai na mafanga na tu ai tato amoi ma o tato o tire fai morma a mo ko vidia ua me pleti wai na por le na tato ko mo a fa yo fai na le so mo yo da ka ko ya kai le lo ni le mo faftai After mo la no, la sugar chairman, ila foi galuega, tar quat foi paiole, tauringa ni ya. God is good all the time. Le tua, dai mi uma. Me is good. Oh. Ole wo mol ma wale. Al tua fine le ya ta mole no va nei. O au. O aure lo na tolu o tuangani o le tina o Rolani. Fa mara mai vanga ngai lo ma inglis. O aure lo na tolu o te tele to moli mau lai ku aku. A o lau moli mau. O le moli mau le taimi ina ua a vea Rolani mamatai. Na matai mo Rolani le suafa Taua'aletoa. O fai mai lea e ko halu sa mo e fai le so matai fa ko ai. Pa me o Galuvao va i kai manga ia anu foi mai leo o Rolani wa faiat o suia o eso wa e suia wa le telo taime e vile to Rolani ate au pa mai e pe ia o le tama titi tulo i a Rolani e vile ko alo me kam solid va teli vai e o skama kiki me le ko o va se ole ka wa ku merga ko ai ia o ko sole mai lo aus como ki ia o mero la ia o nga kero lo merga ko ai garia ga ia ole almea ia ta mai se fala de lave ole mele na pe wa tu por fala de lave ia lo la o to mana tua ia le atali ia lo la o na winga ese le ang malu le tam pa wale me no fa lo la to nga el ko lengi wa lo wa kele lo tingu io va qua ile ma se solo o uso o eu vou kama e che ele na po ale we ku po o eu che le lo tino ma io anco ngo pa wa ka kipi ai io ka kipi lo ai allora e stangata e si ainga lo langa e fa manatu mai lo langi a tau me o lo tupu ile si tu le o lo ai ma me o lo tupu ile si tu le o lo ai wa che lo me che le lo ko akile allora ngo vini mai ya mi lo foi o ki kura ngumela Rolani va pe le vola sole mai le ya o ka wale tali e sawa sole ai merga ko ai va sole o ko sole mai ka mo va pe mai ia lo ko fa e ai tala e mele ele le atari ya e se ele si banga le mai fa mtalat wa ko sa fa bakala i tu ele Rolani wai le a ko skanga e foi a Rolani e nga le mele ma mai nga mele le ye Rolani nga mele le a Rolani o ko ke le fo lo fa le ko e tele me vale to no Rolani ya wa papia ya la tu ya le a Rolani se temi fa manga o le Rolani mele a Rolani ya am ia oi alo fa ku le nga mo mo ai manguia le malanga fa tai lo ko se amale pa ia mitanga ben ilo to maftanga male sunga ni fai launga ia manuia ka unga ni ia pa tai mala no
Sorry, just give me a minute. E mua ana si le vinga ma le Papatoetoe o na mawhai o na tātou aulia mai le nea whiawhi o le sauninga whaleainga o si o mātou anko I le manguia. O te whātalo whatu le paia le malu o whio mai sunga whawhengainga ma le whaletua. For those who don't know me, alohi ngā o whio leota. My mom is Gilesa, so I was one of Langi's close nephews. So Langi is my mom's eldest brother out of the 6. I know for sure we all have our own memories with Lolangi, so everyone here knows how special he really was. Langi was always the type of person to always have a joke ready to say out of any situation that he would be in. Growing up, having Langi as our uncle, his way of showing love and affection for me and the girls was through tough love, and we wouldn't have had it any other way. I'm not gonna lie, when I was little, I was mostly scared of Uncle Langi. I always sacked it to him whenever he would call me over back at the old houses in Otahu. His classic growlings telling me off for being valea, and of course, his number one priority, whenever he would come over to the house, his coffees. There was a time when I made him a coffee at Pap. I gave it to him, and once he finished it, he would tell me straight away what was wrong with it. Such as too much sugar, not enough sugar, and was the milk expired? You know, it's just all of that stuff. He never sugar-coated anything. And that's why Jordan was his number one coffee maker. Thank you, Uncle, for everything you've done for me and the girls. I always remember the lectures you would give me anytime church sports would come up, and you would always be disappointed and ask why I'm not joining. But when I would join, you never had a problem with picking me up for the trainings whenever Mum and Peter wouldn't go. And I'll always be grateful for that. Christmas at Pep won't be the same anymore with your local and the same joke you use every year, like how you would open your present, take the card out, opens it, flips it, and check for any money falling out before reading it. I'm gonna miss the times where I would just be walking around and all of a sudden I hear in a deep voice, "Fio, come and take this to the car." And I turn around and he would be holding 2-3 suppers with just anything from church as well. Thank you once again, Uncle, for all the memories and especially for being a blessing in our family. I promise to look out for the girls for you, especially Mom. You won't have to worry about them anymore. Love you, Uncle. Manuela Malanga. Hi everyone, my name is Papatoetoe. I am Gilesa's eldest child, which makes me Uncle Langi's niece. My uncle is one of a kind. He loved with his whole heart and was always putting others' needs before himself. He preached on a daily and never forgot to give thanks to God for anything. He loved a good laugh and was always cracking jokes, even if they hurt your feelings. But if he did that to you, then you would know he really loved you. And my uncle was also very much a family man and showed up for everyone he loved as much as he could. He was always the one to push his siblings to show up and be there for family. He was the glue that kept our family close to both my nana and my papa's side. My relationship with Langi changed in 2016 when Mom decided to go back to Ponsonby. Both my grandparents had passed, and so it was just Uncle Langi at church. He was the reason Mom went back. And even though they clashed and argued so many times, I could see they loved having each other there. Since my dad didn't come with us to Ponsonby, Uncle Langi very quickly became my church dad. He was very tough on me with church. He made sure I was prepared for anything. Any questions I had, I would go to him.
He'd call to make sure I was going to whatever church event that was happening. Unless it was sports, then he would just skip me and go to field. And he would always get mad at me if I didn't make it to church. Even while lying on his hospital bed, he was still telling me off for not going. Last Sunday, I planned to go just so I could come back and hopefully make him happy, telling him that I made it to church. But God had different plans that day. My uncle loved his church, he loved his family, he loved his boys, and he loved God. He was a man of true faith and put his full trust in God through his fight. My whole life, he was always one of the strongest and toughest people I knew. And so seeing him so weak and so scared. Sorry. It was one of the hardest things I've ever had to see. I can't see him. But my uncle was a stubborn man. He never let anyone tell him what to do. And so he truly fought his hardest to the very end. Despite what anyone else said. Oh my gosh. And he surprised me so many times on his final week with how strong he really was. My uncle was also known for never saying bye at things. He would just disappear and everyone would ask where he is. And meanwhile, he would already be on his way home. So for someone who hated saying bye, he fought for so long to make sure he got to say his goodbyes to everyone that was there. That was how hard my uncle loved on his people. And the amount of people that have shown up just for him speaks so much volume about the impact that love carried. To my mom, my aunties, my uncles, everyone that helped take care of him, thank you for the love and care you all showed for Uncle Langi. Thank you especially to Auntie Lou, who came and never left his side. How blessed was my uncle to have been taken such good care of by so many people and to be surrounded with so much love. Uncle, I'm gonna miss you so much. I'm gonna miss your lectures, your stories, seeing you at church, your jokes and the way you would rage bait Mom, followed by your calls to my phone when you would make Mom mad and she would stop answering your calls. I'm so proud to be your niece. I'm so blessed to have known your love, and I'm so grateful to have shared those last few days with you. I hope to one day carry as much faith as you did, to be as loyal and loving as you were, to be as strong as you were, and to be as popular as you when I get to your age. I take comfort knowing that your pain is gone and you can now rest in the presence of the God you loved and served so faithfully. I love you so much, Uncle. Hi everyone, my name is Jordan Galuvao Leosa. Uncle Langi is my mum Lisa's eldest brother. Today we gather to celebrate the life of my uncle. A man who lived a lasting impression on all of us in his own unique way. If there's one thing everyone knew about him, it was that he loved a laugh. He was a natural jokester, always ready with a playful tease or a joke that would catch you off guard. He had a special talent for mocking people he loved.
But not out of malice, it was just his way of showing affection. If he teased you, you knew you were part of his circle. One thing I remember about Uncle is that whenever he came over, it became my responsibility to treat him like a king and make his coffees. I'll never forget the first time Uncle Langi asked me to make him a cup of tea. At the time, I'd never made one before, and for some reason, I thought it was way more complicated than it actually was. So instead of just putting the tea bag in the cup, I opened it up and poured all the tea leaves into the hot water. When I handed it to him, he took one look at it and just went off, saying, "What the bleep is this? I asked for tea and you give me this?" He said a few other things, but I can't say it. Next thing I knew, I was getting sent straight back to the kitchen to make another one. That was also the first time he called me an SFB. I won't translate what that means since we're in church, but if you know, you know. Another thing I'll always remember is Uncle Langi's sarcasm. He'd always ask me how school was going, and if I actually started telling him about it, he'd do a fake yawn or just sit there acting interested in the most sarcastic way. Then before I could even finish, he'd be like, yeah, hurry up and make me a coffee. At the time, it was annoying, but now it's one of the things I laugh about the most. That was just who he was. He loved giving everyone a hard time and making people laugh. You can never really have a serious conversation with him without him turning it into a joke somehow, or even a lecture. As much as Uncle Langi loved joking around, he also had a serious side. Every now and then, he'd give me a lecture about staying in school and making something of myself. He'd tell me to work hard, get my education, and make sure I didn't end up struggling later in life. The funny thing was that these lectures would usually come right after he'd spent the last hour teasing me or calling me names. One minute he'd be making jokes, and the next he'd be telling me to stay focused and make good choices. At the time, I'd just sit there nodding and waiting for the lecture to end. But looking back now, I know it all came from a place of love. Underneath all the sarcasm, the jokes, and the hard time he gave everyone, he was a loving and caring person who always wanted the best for his family. No matter what was going on, he was always there when we needed him. He looked out for us, bro. That's so embarrassing. Bro. Why is it? Okay. It just had to happen during my speech. Yeah. He looked out for us in his own way, and he genuinely wanted to see us all do well in life. That's something I always remember about him and something I always be grateful for. Before I close up, I just want to acknowledge Before I close up, I just want to acknowledge my Auntie Lou. And her family. They've done so much for Uncle. So I just want to say thank you for always being there for him. Especially the past few weeks you've had with him. And I love you always. Okay, now, Uncle Langi, I just want to say thank you for being such a big part of my life. And for all the memories you've given me that I will carry forever. Thank you for the laughs, the jokes,
the advice, and even the hard time you gave me. Looking back now, some of my favorite memories are the simple moments we shared together. You were loving, sorry. You were loving, caring, and always wanted the best for the people around you. So much of who you were was shown through your actions, through the way you showed up for people when they needed you. I'm gonna miss your voice, your laugh, your calls when your sisters wouldn't answer their phones, and your sarcasm, and just having you around. Thank you for everything, Uncle. We love you so much. You'll always be in our hearts, and we'll miss you every day. Thank you. Hi everyone, my name is Dallas. This is my Uncle Langi. You're the best uncle, and you are the kindest Uncle Langi. We love you and we miss you. Thank you for making me happy. We love in your hearts, but we will miss you. You are the best. You are my hero. I love you, and you made me proud. O te tūlai ma le nganga whamaolalo I le awa te tauai. Sula a fionga le sere, Papatoetoe tua. Sule au whaingawenga pa ia le atua. Ma o te whaletua. A mai se le pa ia lasi o Samoa putuputu awa. Ia le saunia pa le ainga o Roland. Ia, se I o mai si o whanau e whai se la tō moni mau. I le la tō mawhatanga, ma le lako anko langa o keiloa. Ka mai ki ia ko kolu, piko sili a whaalonga. I le lako anko lea. Okay. All right. Do you want to go first? Mom. It's okay, I got it. Okay, I'm gonna stand over here. Hello for everyone. My name is MJ. I'm G's favorite. My favorite memory with G is when he would take me everywhere and I didn't ask him. Thank you, G, for raising me and my siblings. I'll miss you, G. You are always be in my heart. Love you, G. Malala.
Aloha everyone, my name is Richmond, G's actual favorite. He was like my second dad, always there, protecting me, teaching me, helping me. He was there for me when no one else was. He helped my mom and my dad raise me and my siblings. Uncle G never left my side, he was always there for me. One of my favorite memories with him is when he would surprise us by coming over to our house and all of us would play games with him. Even if the room was silent, he would still always find a way to lighten the mood up no matter what. One of the things I will never forget about him is that he was a die-hard Queensland fan and a Warriors fan as well. He was the whole reason I got into rugby. He always included me, made me feel safe, always told me never let anyone tell you what to do, always stand up for yourself. And I just wanted to say thank you so much for being there for me, loving me, keeping me safe, and protecting me. Love you, Bear, with all my heart. Malo le soifua ma le langi a mama. E whaasalo whaatu I le mamalu o poto I le nei I tūla. O loo ingo o Justine, le ulumatua a Mose Mawhale Olu. O le la o moli mau I le mawhutanga masi o Uncle Lo Langi G. Ai o le a whauma la umoli mau I le whaperatania. Hi everyone, I'm Teen. I'm the eldest of Lou and Mose, and I'm G's real favorite, and I know that because I gave him the biggest headache. Tonight I'll be sharing a few words about our uncle. G was a man of many words. He was loving, caring, loyal, and funny annoying sometimes. But as you all may know, he was the most humble man you cross paths with, besides when he was supporting his beloved Queensland and Warriors. Me and my brothers were very blessed and grateful to have been raised by him our whole life. For us, he wasn't just an uncle. He was our protector, our mentor, our number one critic, our Uber driver and host whenever we were back home, but most importantly, our second dad. At times when G had nothing, he gave us the world. He always made sure we got whatever it was that we needed or wanted, even if it was months later. No was never an answer from him. No matter how it was, he always made sure that he prioritized us kids before himself. He had the softest spot for me and my siblings. We had him wrapped around our fingers. No matter how much we put him through or how difficult we were, he never failed to make anything happen and show the love he had for us. Every time my brothers were being annoying or my mom was busy with the academy stuff, or even if I got a lecture from her for not doing the millions of things she'd tell me to do, he would be the first person I call and vent to. But he would always remind me in beautiful, colorful language, just remember that's your mom, and put me in my place. There wasn't ever a day or time we went without talking. We spoke to G daily, and I've always found him my sounding board. G had a really great sense of humor. Sometimes G would call me and I wouldn't answer because I was at school or I was sleeping. Then I'd call him back straight away. He'll answer and he'll pretend to forget who I am. He'd say, "Oh, sorry, what's your name again?" Or he'd be like, "Rich and MJ, what's that girl's name again?" He had this saying he'd repeat to me and my brothers all the time. "Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me." Oh. Don't cry. Finish it off. Hurry up, or we're going to go down. That was his way of telling and teaching us how to be resilient and never worry about other people's opinions or thoughts. A couple of days after G had got discharged from hospital, I had messaged him during school to see how he was. And he replied with, "Hi teen, miss you. But if you know G, then you know he's not affectionate." So later on that day, we called him after school and we asked him how he was.
and what doctors said to him. And he said to us kids, you know, I'm really sick. I don't have long, but Mom's going to come up for the show, then come back with MG, and you two finish the school term there. Then when he's finished, we'll all come stay together. I already told your Mom, I just want you guys home. You held on to the very end, G, even when you were in so much pain and waited for everyone to come home. It doesn't feel real that you're gone, and I know it never will. But I promise to make all your wishes come true and cherish our memories forever. Thank you, G, for always being that reliable person we could always call and talk to. Thank you for treating us like your own and teaching us what unconditional love looks and feels like. I'll miss all our many memories, our laughs, our disagreements, and the lessons you've taught us. I hope you're happy we made it home, G. No more suffering, no more pain. You're free now. I promise to look after the boys properly and talk to them nice now. I love and miss you more than you know, G. Look over us. Manuel Malanga, love always, your team. Thank you. Whai ua tāpena mai e pese tupuranga tai amua, ono Taua'aletoa Rolani whai ai whoe a tāpena mai mori mau, i ai whāwau tātua inga, tai amua, a uri o mai noa. O te tulai ma le whaalualo i le peia wa awhia i le nei awhiawhi. Whaatalofa i le awhainga luenga. Lau sunga le taitai. Ai mai se le peia o ainga. Ma le sauninga mamalu o le lotu whale ainga o Galuvao Taua'aletoa Rolani. O le awhai lo leo e whai masui o taitai te pulanga. Papatoetoe Leota, Riley Hogan and Tali Galuvao. Whapea le tupulanga a tai amua. Whai simato sau a wale sauninga le nei awhiawhi. Talofa lava and warm greetings to all who have gathered here tonight. I stand alongside my brothers and sisters in Christ to pay tribute to our dearest brother, uncle, cousin, father figure to us all, the one we all call G. Langi's life was built on a foundation of devotion. He was a constant and loyal presence within our church family, especially with the kupulanga. In every season of this church, from the time when we were in Ponsonby with the older generation, right up until now, who we are now called Tai Amua, the generation now, G was always there. Through worshipping, serving, especially behind the scenes, these were what made him such a big role model for each and every one of us. G, lewa e alu oi ai lei umale ngā luenga. But we thank our Heavenly Father for blessing you, for giving you the gifts and talents, for keeping our church alive. Here's our last song for you to say goodbye. We love you so much, and may you rest in eternal love. Papatoetoe.
Pai o ai ngalua. Ia, o roto mo ni mau whai roa mai au ho mau roto wa manoa. O ta awha, ia, e rei tutu mai o rau no whangai rumai nei o wai mo ni mau ni tāna Noel. Aua whai e tu atu lea wanoa nei tino fo mai na ia e kāre walu e kire i o mai rumai nei. Tulai mai, Lia Nava, Atina, Mamalai Sala. O le la uma tatou taimina to te le i o mai, ia. Mua na whatalo whātu I lau susunga, po le awhionga I le alisea, whaapea lau au waa. Ia, vi ia le atua o na olona alofa ma lona angalelei, ua mawhai o na tatou, au lia mai le nei aso, ia a wātu e sauninga o si o mātou tuangane, po o le usa foi, si o mātou tuangane, lau whaatali atu pe o mai luma I. Ia, ai lei a mata atu moli mau a mātou, e le umi lava. Ai o whailo atu pe lo o nei tangata, o a o Taua'aletoa Rolani o mātou, o le whanau a taitu ave, mātou reka, ane. O whailangi le wholaunga o mātou mātua. Ai o lo langi, la tau pele ingoa mātou te māsani ai. O ia lea sa whaamatua I o mātou, leo mātou a inga. Ina ua maliliu o mātou mātua, o le pou lea sa mālosi ai mātou nei. Ai mai se lava au, o se tangata sa tua I ai sa upu, I totonu o le ngaluenga le mātou mata ngaluenga. Ai mai se fo I le ainga. Ia e wha umatua o muli le moli mau. A le la wha a mata atu mātou moli mau. E le au a whakasi ia lau whanau. O le sa whea ngai ma le la anko lea I aso uma. Talu na mātou fo I mai au sitalia. Hi everyone, my name is Kaylin and I'm one of Uncle Langi's nieces. G was my Uber driver. He always picked me up from school and always shouted me at the dairy. Without him, I would have had to walk everywhere. And I'm very grateful for that. G was a very funny man who never failed to put a smile on my face. We would always mock people and laugh because everything was funny to us. Even his jokes that were dry were funny. G was always specific on the things that he wanted, whether it was the bread brand he needed or the ice cream flavor he only liked. He always got mad at little things as well, especially when it came to his car. Like if me or Riley would fart in the car or even make a mess with the tiniest bit of rubbish, he'd get mad. Sometimes he would make me run up the driveway holding the bins because he would chase me with the car. And sometimes I would get real mad for that and I would block him. But even the quiet times would be funny because he would ruin it with the worst farts of all time. He was a very lovable and funny man, and I'm so happy and blessed I got to see him every single day. Manuia la malanga, Uncle G. You'll always be in my heart. Whaatalo whātu le suafa manumalo Yesu Kirisu. O lo ingo O'Reilly, and I am Uncle Langi's favorite nephew. If you knew Uncle, he had a very serving heart not only to his family but to the church too. Being a whailaunga was one of his best achievements, and his laongas were beautiful. After church, he would always come over for kongai with KFC and wouldn't leave until the Warriors game would finish. I was one of many personal assistants Langi had. On Wednesdays, he would always text me saying, "Hey boy, you free after school? Need some dinner?" But when he would text it in a Skux way. He taught me one valuable lesson shown through his actions: never be late to anything.
He never missed any of my rugby games and would always pick me or my sister up to go anywhere. I'll miss you, Uncle. I'll miss our haircut dates, the fights he had with my mum, and our inside jokes. When we hear Uncle Langi say Mum's full name, Koleka, or Mum say Uncle Langi's full name, Rolani, my sister and I would always know that they had a fight. But we'd always take Uncle Langi's side. He was our saviour from Mum's hidings and growlings. He will always say to Mum, "Aole whai fua kamaiki, vai lo tune." Forever in debt to you, Uncle, forever blessed to be a part of your life. Thank you for all you've done to our family. Manuia lo malanga, Uncle. Amen. Talofa Samoa. Hi everybody, my name is Galuvao Taua'aletoa Rolani. I just wanted to share some memories with Brother G. Last week on Tuesday, I got a call from Lou. Ngava, are you free? Yeah, I'm free. Can you come over and stay with G while I go do some stuff? When I walked through that door, he was like, "Hi sis, o mai. Mangi whafkai, o mai ko inga." Because, excuse me, I've got my father-in-law here. So G's like, "Vai whanel ko inga," and all that, you know. I said, "Yeah, he's good, thanks. How are you?" And then Lou left. It was only me and him. He goes, "Sis, there's a juice in the fridge, or you're not allowed to tell anybody." "Oh, yeah. Can you get me the green one? Are you allowed to? Or don't tell Lou when she comes. Just give me half a cup." So when I got his juice, "Is it this one?" "Yeah." After that, he goes, "Can I have one more?" I went, "Oh, hold on. Are you allowed to?" He goes, "But just don't tell Lou." I went, "Okay, just me and you." And so I did it. You know me. I gave him the drink. I gave him the drink. And then after I gave him the drink, we were sitting there. It was so quiet, but I was busy doing my Sunday school stuff for church. "What are you doing?" "I'm just doing some stuff." And as we were sitting there, G goes to me, "Sis, and I was like, "What? What are you going on about?" He goes, oh, didn't you know? I just wanted to say thank you to you, Buna, and the kids for everything you guys have done for me. And then at that time, I just started crying because I'm the crybaby, or I'm the soft one in our family. And he just wanted to say, then I slowly thought, "Walaka mai langa kei." But you know, Langi, o se tangata toa, tautua ainga, tautua lotu. In my mom's family, Taua'aletoa, where he's from, any wha'alavelave, when these guys are not available, it's always Seiuli, Kawa'alikoa Solefai, Kawa'alikoa Langi, and Auntie Ngese. We are the ones that always go to our family wha'alavelaves if our workers are busy and doing all that stuff. Gee, I'm going to miss you. I don't know who I'm going to call now. It's probably going to be me, Ngese, and Kawa, and Uncle now. But you know what? Whai dera longo ya ki te Galuvao, mamafukanga e ko anga mai mea ka ko ainga le kule kia rea. So I'm going to sing my song to Brother G. Wa fa'afetai, wa fa'afetai, wa mali e mata e va'ai, wa tasi lava oe, wa tasi lava oe, ilo unei fa'amo mo, wa fa'afetai, wa fa'afetai, wa mali e mata e va'ai, wa tasi lava oe, wa tasi lava oe, ilo une fa'amoe moe. Manuela Malangaji, alofa tele mo oe.
Sa le manatu e whaise moli mau lo nei tangata. Because 2 weeks ago I came and I said my goodbyes to Brother G. So I didn't want to stand in front of everybody. I'm that kind of... Just a few memories from our younger days with Langi. He played a huge part in our growing up since 1987 when Leka and I came to New Zealand. We were adopted to our parents, Toreka and Teituave. Almost 40 years of mafkanga with Langi. A few memories I hold dear to my heart. You know, back then the struggle was real, eh? No branded clothes or shoes, not like our kids nowadays. I was the first one of us to own a pair of Nike shoes. And guess who bought it for me? Langi. That's something I've always remembered growing up. He showed love. I was involved in school sports, and Miss Bean never allowed me to play, but guess who took me? Langi. He saved me from getting a hiding as well. I got suspended from school one time. I won't tell you the reason why. I had to call Langi to come and see the principal. And then we had 2 days probably hanging out, dressed in school uniform, and then wait for our siblings to finish school, and then go home like I was at school. Langi lived with me after I got married for almost 4 years before I moved to Australia. He looked after my firstborn child, Houston. He's now 20 years of age. He would call up and check on us over in Australia. And then he would vent about Leka when she's doing the most and being fiapoko. And then we would end up laughing. Now I've got no one to vent to, Langi, about the siblings. Thank you for loving on our mum, our dear mum, Papopo, the way you did. When me and Nika lived in Australia, we called on you to check on her, take her shopping all the way down to Kawakawa Bay. And I know Mum appreciated all the help that you did. There's so many things to be thankful for, and I'll try and be quick. Seeing you 2 weeks ago was probably the saddest and the happiest moment that I'll cherish. To come here and do a last farewell for you and share some stories, laugh again like old days. I will always cherish that. Whaftai lo alofa, whamaoni a te mātou lo langi, whaftai le whaituangane. Sau i nā aru, wa mai au ngā luenga lei sa whaia mo mātou, ia manuia lo malanga. Whaftai. E le tua, taimi uma, o lo swafa o AG8, o Malai Sala, Tautianga, Raymond Ali. Just a few memories of the old uso. We had a malanga to Alafua back in '96, Kausima Kakalawena, ia Paulo i Rico, and Whaletua i Vapeni. We malanga to Alafua me Kisi Samoa, and me and Mawhatanga were room buddies with Whamkoainu, Yoasa. And so we were about 14, 15. We were a bit good fellas back then, but we were doing the sneaky smoking cigarettes on the side with no license. And we were happy as come back to New Zealand. Langi picked me up. Our whaere pū was in
Manukau. On our way home, coming down Mangere Mahanga Drive, telling me jokes and they were laughing. And as we passed my auntie and uncle's house, they turned around to me and said, "Soli, do you smoke?" I said, "I don't smoke." He goes, "What was the guy that was in your room was telling me you guys smoking undercover in Samoa?" I was like, "Oh, mate." And he goes, "You want to smoke? Go buy your own smokes and get a job." One of the best memories I always had of him is I've been playing rugby all my life. Back in 2002, we used to play for the Lufi Lufi Chiefs rugby team in the Manukau Samoan rugby. A few of the Usos, Manasa, Daniel, and Willie, we all played for Lufi Lufi. And on this, our finals, we went to watch the Usos down at Mount Smart Stadium to watch Richmond Usos versus the Arahu Tongans. And we had all the Ponsonby boys up in the bank watching the Usos. And everyone was looking at each other. We're going to go play for the Usos next year. I was the only rugby player out of all these boys. "Yeah, man, I'm going to play there." I said, "You don't even play, Zuli. You're just a normal rugby player." I said, "No, I'm going to try league next year." The next year comes, I go down to Richmond, join the Usos. My first ever game playing league. I wake up the next morning on Sunday, Langi sitting in the garage. "Good morning, Noos." I tell her, "How do you feel?" Okay. "Sorry, I've never felt like this, man. I've been smashed all game." He goes, "Welcome to a man's game, Noos." Gee, good luck for Wednesday night, but all the best. Whawhakei lawa mo mea umasai whau mo mātou. I know you've always been there for all of us. Never matter for our respect, love, and loyalty. Always keeping my heart loose, no matter wherever I go. Whawhakei lawa, manguia lo malanga. Manguia ka pupo. Right? Ia, ele umi se tala. Na o le mātou whawhitai langi. Amu ia I mātou ona o oe. Amu ia mātou whanau ona o oe. Ma te whaingaluenga lava. Ai o te le popole lau whanau pe atu o le aonga. Awa o Galuvao. E alue piki lau whanau. Ai totongi vai aso uma. E iei la vai aso e whaingaluenga ailo to olue whale. Ai asaule ai avili mai Galuvao ia kia o long kokongi. E manga o kokongi mākua so iei le I sauai. Baua leo se employee. Alulanga ka whaunga I Melponge. Kolupe whamasinga e manga o ai kokongi aku fortnightly. O whai aku iei. O kongkalake umakangaka. E 2 weeks holiday pay. And then sick leave. And then you have unpaid leave. O ile ai o Galuvao. E sealanga ia contract nga saingi. Whawhikai lo alofa. Whawhikai fo I lo kali mai se upu po o se wheau o ki whai akua ia ke oe. A alue whaise mea whapea mai le susunga le whawhengainga po le whailau kusin makangaluenga. Mga umia se pua aku lo o le kua ngai. Mga umia le mea lea papakiu o se pasi o ka whaonga. Nga o lo whai a ia Galuvao. Nga whaakingo la ia. Ia o le wha malulu aku ka kumakangaluenga. Ako e su espasi o kumakangaluenga I le I se ka whaonga lumangai. Ia e su e ai o ko walu ka ngaka su e pas. I le aso lulu ai le I wala awina I le atua. Na vave mana vai e se le aso o saulo e whale. Whemailo uso leo whale o lu. Le la walu whai le maka ngā mea. Whai lo maka la. Ke la koka oko whaku. Sole, mo whamailunga sau I whafo. Sau I e makamaka ka ki vi o lai sau le fua mai Samoa. Ku mai lo ai lunga. Maka langoa. Ngo whai aku iai. Ku I le akua lo mai. O langa kala. E pule au le akua koleka. E pule au le akua. O whai aku le leike le oe. Ia e whamalo si mai. O le aso muli muli fo I lea. Nga sawa I whafo malonga poku. Ko I alu ai la ia ka oko. Nga ka oko ai ai ngā se I o le aso. Nga wala awa I le akua. O le kangaka mua mua fo I lea wa maliun mako ainga.
ai sau le whaiwheau, whai le loku. Ngā alufi le mua i ala ia. Awa o maliu mamakuainga, se longa wa maliu lika ngaka whakuavala au le whaiwheau e sau e susu mai. E whai le loku wa maliu. But he was the first. Amu ia ngā ia. I lona taliti ngā. Malana tautua i le ngaluenga. E moli mau le langi, e moli mau le la, e moli mau le masina. I ngaluenga le lei a Taua'aletoa na whai. Ia e moli mau fo i le masina ma le la ma le atua. I le leo sita i fo i Taua'aletoa na iai. I lona ola tuputupu ai. O le aso toa na ina wala o mai ai whale ulu. O le whangolo ingoa. O le whangolo ingoa. Mako mai la i o whapia. Oi, ai o whamaungianga i o whango mai ai ia kawale koa ia kia. Malau laku, ai whai mai, vili le whaiwhe au. Alu e vili o Galuvao kilesa e walau le whaiwhe au. Wa o whiekala ngoa i ai. O whapia, oh, no whamanguianga, no nothing, but you just want your whaiwhe au? Yeah, okay. Malanga kala, wa ai whale leile whaiwhe au. Ole ola kaukua i o le ngai kama. E o fo i le si alofa, e le ai se ko alua kulo. Ai kumu i whaiwhe au ia kangaka e waku e si aku ma lolofa aku ia ke ia. Mea le whaila o kala, amu ia mako whangau o ngā o oe. Ia, alu ia langi, thank you for all that you've done for us. Thank you for loving us. Even though you are Alonga and Pepe's elders, you are also Te Tuave and Toreka's elders. And we're forever grateful for all that you've done to us and our kids. And I promise I won't block your number anymore. Okay. Yeah, malo falo alo lava. Manuia tele lo malanga, brother. See you when we see you. Yeah, manuia tele le nei afiafi whaftai lava. Tu ule avanoa, ia, suma ia mai, ale moli maule tu lai mai, ia on tu atu lo leo le avanoa, il tu mamatua ia mtafa, ia awa se moli maule mtanga luenga le fiafi, maftanga ma Galuvao Taua'aletoa. Ia mo mua whatau lo I loso sunga le sea, whapea I pa ia mawalunga a le tātou saunginga le nei aso. My name is Tufi and I am Langi's cousin from his G-VAI side. We first met when we were at primary school, and from there our bond grew through church, playing league at Richmond, and many family gatherings at Williamson Ave. Langi had many talents, but the one that really stands out for me was his ability to lead and organise youth groups, team sport events and fundraising, especially the car washes that were held at Ponsonby on Saturday mornings. So you guys will know what I mean, those that were there. I also had happy memories of games that we played at church, held, that turned into State of Origin. We played these on the footpath in the car park at Ponsonby, and also especially on our beach trips. Not only they were fun, but we also learned how to tackle and how to run the ball straight without dropping it. I live in Melbourne with my family and other families. We were blessed to have Langi visit us many times over the years. We continue to build and maintain our extended family connection. Thank you, Langi, for the love and beautiful memories that will stay with us always. Emmanuel Malanga.
tu pi ka ku a mai a lo mo ma ia so when ta pena mai tua ia le tiki o ke se ponti pa so mo tina Whaftai mo le awanoa. A ono whono whai lalo o ma whau pe o te. A o le anganga whaftai. Ina ua whaftai lau sunga sea ono le awanoa. Ia olo ngoa o ruta. Vaenga lea o le sa mo le mamumua. Ia o mako au ngā o the generation ngai o Ponson P. O le mawhaina ngalo nei tamai titi. Ilona fitu tau sanga sa ufaya o ngā Sai Central Mission. Sa whailea o ngā sa whapalangi le wha Samoa. Whana umalal vaenga lea o. Lato mātua sai I Harcourt. Kusa ingai ma ke pei sai pia ku ua loku ia fiafi. Ia Sai Ponson B. Ma ke o uma inga pe whai Singapoka. Whaile mea ai wai le ma whai o na misia. Le whaingo se mea ai e whai e noka ma. Ma arona, ma pepe, ma tali. O inala mātou te whaautu mai ai. Au se au tala po ta me titi lea. Fitu on tau sanga. Whaatua au sau mai Samoa e lele ngirisi. Ai sau au alu i lea o Sunday School. I ngā Central Mission o whaia o ngai lo. Na o roa lau o mai tau i lato mātua. E se ale ngā ngor kengi e renga. Alaku eka ua kunga. O au whakua au sau fresh from the boat. Ia sa ole popole e la tau tāna whai, o nei sa, i liska ko nganga. Sa hao i lau ngangu i a Rolani ma, whanga ua pepe, ma whanga ua kali, whanga umana sa iai, whawhitai lea tua, o iai lo wawano o tsaua, sa o toi whailua i atu. I le mako ngā kupulanga o mai anga mako whiolo mai ngai Ponson B. Lea ua vai atu o mātu tua o si vaenga, ai whawhitai lea tua, o le tato i unga lava lea. Paula va meo teu lo mal. Teu lo va le tani te va la wina i le tua. Fa ftai wo sa wo ai. E tu wi ole. O le mali o tamane. My last meeting with him pe ponga le a mala kama mala le fai. Na ma fe lo ai ai sa fa fe lo ai mai ya o ka koi. Pe fe ngai ki ola. Ia ai ia le tua e le lava Rolani. Rolani, out of all those kids in Harcourt, he's the peaceful one. Eliska ngaka, I feel him, so umairon tama, o arona. Yo arona sa, whailau kusi ure lope, whiakau sanga asusang, whailau kusi ai arona, I le kalesia le Ponson B, le mawhai o na ngalo ni tangata, whangafua, malona whautua, wholesa, malona whautua, whapefo inu, Mama tau aina, o le alanga o sau wai, o sau mai o Samoa e, ma tau aina ia mawha matua ainu, o le ala foi la leo nofo nofo, tau watu e mala, ua maliu langi, whako ai langi, o ke lei roa lea, ko au mga kua, o loo langi, he leo langi, ia e whaftai le tō, leo walu loo langi, le langi, ai atatou, o le fesili atatou, e atatou, let us prepare to go to heaven, whaftai le tua, Whaftai foi le awano o maua nei a fiafi. Ia whaamanu ia tere le atua. Ono le suafa Yesu. Amene. Oh
Rolani. E mai le pia anga pare. Pare whamama. Pare whamama. O ele ma sua ua ia. Lea sa whaani te ua e tuspatia. Umare soi tua alo. E te nganga alo ka I ku ka wai. Ka pena koira e le akari. O umare soi tua o Rolani. E te nganga. Ai que o ar era um pouco mercado. Eu fui na lana ia. Lá é o fogo na Iowa. Ninguém ia piar de manar com uma lana picar. A ver apoiar o suyo de montar na lana. Cai a rua, já viu o céu, mas parece que ele tinha o alto. Mas sana ngā mai kai. O le simo ki sa mo le kare se o ki simo le nge. O ke pele se mon ma. O ke ya I uma. O ke ya I uma me ka ua. O le so I fu o nganu ba. E o mo foi fe au ka ka fu ai manu ba. Pai ai ase awara. E te pai mai e pio o se ia o. O kau. E ese vete au ese moi maule. Ya Rolani. Pai ai ia suapa. An wal wa o moi. O ma ora mai ia ne kau. Ele mama ai a seis. Al fai ai. Se kanaka. Ke le ka ua malu ia sua mo kai o malu ka ua ia o pa kali. Mai ia mai fante au. Ele sa ma ka ia. Ele ngaro rai a sia. Ele nge ka vele. Aule wang pulde, inaro. Ele mai lá. Caro. Caro, ele amo pulde ouro. O meu foi dá o que eu lhe amava, mas não lá de boa. Isso não cara. Ele não pode fazer nada. Eu quero me vou fazer para nada. Depois no mal eu ia acabar com a água. Apesar de ver o que eu vou fumar, sou igual ao ninguém, porque ele vai o não clima. Naquele foi o calor. Ja, ik ga kijk naar mooi hè. Ja, voorbij. Maar dan kan het. Hoe je maar vandaag in vast je van mij saai van. Ja, hoe ik niet maar. Kan je weer bij nog bij ja. Ja, ja, veel. Kan je weer bij nog bij ja. Om naar de weg naar de Claro, hoy se apeló Rolani. Rolani, ya. El claro hoy. Angay yo la. El sea angay la. Mi papel angay. E que ngase a o yesu. Ai vai no Lo sa ini malo ia i te kua. O ai
ia kaku ia oe, ne kankare kua. Ala kaku ia. Amu ia oe. Ole ae ale o mako mo mawinga au ngā ruenga ngā whai. E mai se ia, o kei mea e lea la moaia ki o ngā sema kene skenga mātanga ki ngā kumanga. E whape wani pai e rau pisi. O ngānu wāo aiki o kūra mai. Kake sau. Ia rau o makara e whai e le whaksa. Au hei maa. Nā matoku mai e ki karare e kumama. Mō ngā ruenga whakingwa ale e karisi. Ia, o koe hako ai te me whana. Ngā ruenga i e ne maua e ne mawai e risi soi, e risi uso o mama whaki. A lea e ola i le au ngā. A ngālu mau. Melea. Galuvao, eu fui ao Mosui ele foi ao December eles queimam uma canga aqui lá mas cá e vai percar com canga lá para ficar aquele momento para ficar Galuvao, I love you ya mamu ya lo mala paulo pau percar com mon pau ya, kalau saya tinggal yang besar pun lawan kamu baru dia mau manggunya, ya aku baik masuk. I love you too. Tapi namai au pai pese lea mo le lato tribu. Ia maola manoa sena, ia whai o le soi o le tōpai ngalea, ia sumai noa, whamaupopo mai, tātou te watu o toi whewelei moa, ang ka penga whekako i ki ngia whiak. Just before we sing our song, I'm just up here just to represent the old PMC crew, Ponsonby Methodist, as it was known back then. Today it's known as Taiamoa. And as you can see, there's a lot of us that have come near and far. I've come obviously from Brisbane. We've got some family from Sydney, from Melbourne. And we just want to pay tribute to Langi. Many years ago, as we grew up, Langi was nurtured a lot of the boys. He pretty much took us under his wing. He guided us. He protected us. And many years playing for Ponsonby Royals, playing touch, playing Oztag. Langi was always there, not just for us the boys, but for the younger generation. And today, as a testimony of what he's done in this youth. And so we just want to sing this song, one of the many songs that we've sung in the years. And I just want to say thank you for remembering our uso, remembering Langi. He will be sorely missed. Galuvao, i manuia lava lor malanga.
le leile mo moe next door o pole o ima kopis. Ale o te whalongo tunei ana le aile I el whalitua o le seae. Tai Susana. Toi me se pati mo kato whai pese lea. Le a tapena mai le tātou whai pese mo le tātou pese o lo soai a mai a le pese lea. E walau ma le whāloalo. Lau sunga whai launga whale atua ia ua toe a se lau whai ua lalangi a kuani ia ofu lolo au polne. Hai walau ma le whāloalo. Alala I lalo le pai o le sauninga ai tula I mai le au whai pese e pele I le loto le tamalea. Ia e langi le tātou pese ai su mai le whai launga mo le upu fola le nei pō ma le whāloalo.
Ua longo I longo a ua longo la veitino matangi lei I le mātango fie o pesenga le ua salani ele na namu o le tua ele nei po manatu leo le awhata iei mongo ao sa mapaia ma malu mawhai ngā o le nei po wa tau tupu wa tau tamali leo wa fio le paia whalanu maaweawe. Le ngati ainga lua, a le mamalu, wa fia la uwhainga luanga tofia le tua. Te nane uo mai masani. A mai tau ina lava malenganga vivi ai le tua le nia fiafi, wa le o se po whanua noa. Au se po wa maulunga matumati ele vi ingo le tua. Le nganga whawhitai o se au ona wa tau wangaina. Manatu le awana o mwai li liwane ma o momoli le nganga whawhitele. Te mao le sinoti. Lau sunga Paulo Yeli. Saima le awa noa taua wa tuina mai. Whaielo o whatauwaa ma whailaunga le nei po. Mai au taua le upu whatauwaa o te talitonu o no mea matala whiangai. Saua le whalonga le nei fiafi le saunoanga le tautai o le o tanga luenga I tau mua whionga ia mataafa. Ono whaiwhi au. Punou ma tautua le au auna ia Rolani Galuvao Taua'aletoa. Se awala amitunai Ioane Afoa, Paulo Yeliko, Jacopo Fafuata, Lona Lima Faleatua. I feel very privileged. Langona le nganga whaaftai ma nganga me ma nganga fia. Le avanoa, ulu faleai I Ponsonby, tautua I le tua. Ono lo oso leo lo nofo nei ta vaiane ale paia. Sunga I le seo le whasinoti. Ma ati talitonu o le nea fiafi. Ai longo Iese se toi fiafa longo I se launga. O launga mātango fie ma me tāua lea wa fifi ma moli mai. Moli mau mātango fie a meise o tō mana tunga o le lofa. A meise le nganga vivi ia I le tua. Le soifua ta wanga ina. Te lenga ia Galuvao, waiane le suafa Taua'aletoa. O te masani le suafa Rolani. Le ala le pe tau valea I le ngute tau le suafa Galuvao Taua'aletoa. A te le tonu lea ua maua le nea fiafi. He is Uncle G. Ma ui le telo o tātu whatalofa le nei poe le mamai a te ona o le liwane le nganga whatalofa le anga ese le puni loa ese le puni matatongo. Whatalofa I mātua o le sinoti lau sunga le sea Paulo ma se le mana mea ia whapaianga. O le whatalofa foi lea e whapaiatu I uso ma tu whawhine sa pele ia Rolani le soifuanga ma le maftanga o le tua. Teresa, Kopelani, Rebecca, maftanga, whapea ta mata ia Elisabeta, maise o te waluma whanau leo mai tau, grandchildren o te tupu mai I lo tau ainga, talofa I le swafa ma malolo tātoli whaola. Ai o le whatalofa fo le nae tauna o atu I taulanga tangata po taulanga soifua ainga na lua. Mai tauina fo le nei po ua maliu mai ma fiu mai le teleo au whainga luenga tofia le tua ma futa ma le fionga le sea mai le tua le tātou
e kalesia sunga wasifili malfaltua ia mai se le tama malolo ia limu Isaia ia malmamalu lau whingaluenga malfaltua wa afia mai mamaliu mai fata whaitaulanga fia tātou te lango whatasi le nei pō. E le tuina le whata alofa i le pa ia whalan maawe awe o le mtanga luenga i tau mua. So o se taimi lava e mafuta ai mai se pe ata ia le whalongo i le pese nei. It brings a lot of memories. It makes you feel like you're still part of it. Le tuina le whata alofa i opele a le sunga a Rolani. Ma ofo le loto ma le vaai le tō tele lena po te potu lumanei o ata na mai manatu ai wonu mea pe au toi whaiatu pa ia le nei po e le leile atua e teimi uma. God is good all the time. Whaautia le leo le atua. Le ne wai a whaia le oti tulou e ave ma maneta e taita ima toi o mai fatasi. Le mamalu ainga ai mai se le paia o e sa amiri tino fatasi pe tau iai pele ai. Ata ia tātou te lo ai ne ngā luenga e taia laina le nganga o le tua. E atangi ai mamana tua le loto le whaitau i ta ua e sitasi ta maa le kalesia ki a Metotisi Samoa. Whamai ai e tāua whonatanga. Ai sili au na tāua mawhitanga. Mawhitanga i tūpō matuaso whapenei. E atangi ai le whamaoni o le saunanga lo tātua li i. A mui e whanonoa. A wai whamawhanwhanaina i lātou. Ma o te fia whatawaina lava. Le fesili whamuanga ngana o tātou uso a tangata whenua. E amata i se langona se mōli mau. E whapea. E haa te mea nui o te ao. What is the most important thing in the world? He tangata, he tangata, he tangata. It's people. It's people. It's people. Past, present, and the future. It's people. Se ale mea sili o na taua i le lalolangi i le tangata. O tangata. O tangata. O tangata. O lono winga. Whapeo na pele ia te oe. Whapeo na pele ia i tātou. Le uso, le atalii, le tama, se tuangane. Talenga ia Galuvao. Whapena fōio na pele oe maa au mai tātou uma. I lo tātou matai oe le lai. Awhai e tuli mata ngau le uwhia tamai tai masuia le fasili. I whapea. Au le ale me sili o na tāua i tangata soi fōuma. Manatu e tele tali. Ai tali e le whailaunga o mafutanga. O mafutanga. O mafutanga. Ai pea whatini ia le fasili lo na taunuunga o na whapelea. Se a se me ao i na tāua i se mafutanga. Ina ia tu maule mapoponga. Ia aua le mawhanawhana. Tali e le whailaunga o le atua. O le atua. O le atua tolu tasi pa ia lava ia. Uso. Tu whawhine. Tama tina ainga whanonoa. Le tōlena le lena tāua le tātou tusi whaitau al salam. Le ie, wa whai oe ma mea mātou tena no whai le tūpulanga ma le tūpulanga. A le whai a maunga.
A le whaia whai oe la tu lau lau. O whai lava oe ma mea mātou tino no whai. That's our God. Families and friends, that's our God who cared for us since the beginning. And He cares for us even to this moment. O le ato le mawhitanga ma le sunga a Rolani. Ma alui po enga la whaanga pele swafa Rolani o masangi aile ngutu tulou. I tausanga I tele e whaangalonga tā. Leo was e fulu le leitau sanga talu na tetea ma balavala ina ua whaile fisuia inga o la au le whaatuanga le sinoti. Peitai o le mawhitanga I tu maupea le mawhanawhana. Ar whelava sa inga o winga o ala. Na whailo I ai ma le awhine I a whale ulu tau ili le asfareile lusi ma le iwa o le masina o me. Ofisili ai se ale mawhaanga le asia si mai. Rai mo le silfia. Sa si ia tātou strong supporters of All Blacks ua mingi Australia le au ale Wallabies talo na lala ma nofo I Australia. Oi nāna I loa ai le whāta o tolia o le talenga ia Galuvao I mauta ngasi ngasi. Sa wala au o siaki miro moa ma au kilani pechai o le whalinga o tea I tua. E o noa se manatu o serious le tūlanga o iai. Long story short, tae au le sao mo vai au ta pena mo le sa mo sa ningo le whamanatunga. Ai tae e lau ai le loi matao fo linga o le tina o le ainga. Whapea la vau o le mawhitia le fulu ma le tale wa watoa le vai aso e le whainga luenga. Ai o la atua le whale la walu ai nofe whamuli. Ai te o whai mai, Dad, I've just got a text. And with tears, she said, Langi has passed. Wow. Honestly, I did not know that she still valued that relationship that much. So I stopped. I did not know what to say. She still valued that relationship with Rolani and the Ponsonby crowd of Tupulanga boys and girls. I stood for a moment because in the spirit of the moment I felt the impact of the loss. We in the ministry, we try our best not to show any favoritism or attachments to any particular parishioner. But in Taua'aletoa Rolani's case, it was unique, very different. Rolani was like a son to us, though we never said that to him. His commitment, I'm now certain he did not do it just for us, but he did it through the whole range of ministers that had come. And I'm sure he had continued through with Paulo at this moment too. Now, with all due respect to our parish leaders in Ponsonby and the Tupulanga leaders of the time, Rolani was very much the go-to man for me, particularly as a whaiwhiau. Especially when it comes to rallying the Tupulanga and even the adults for many of our group activities, especially with our fundraising projects. We had a few projects, but the telephone books distribution was the biggest and the toughest. That was what we did every year, year in and year out. It was the biggest because that was where we needed the biggest number and the biggest manpower. But who to rely on?
Rolani. And while speaking on these tasks that we had dealt with many years, I still like to acknowledge the team spirit of everybody. Ai la le tu ine lalo le nganga fi whaaftai Papatoetoe. Te mai ta iloia ia lila tui. Ai meisele sunga ia Willie Senga. They were the brains that did the paperwork and make sure the contacts were kept so that we have those contracts ongoing year after year, as that was the source, one of the sources for our incomes. Ma le whaingo le tusi telefoni o se taimis ma se awanoa sa sili ona taua le loto ma le nganga. Ona sa mawhaiona la langai le mafutanga le ngā te le wha le tino a le wha le nganga. We built that relationship both physically, mentally, and spiritually. Mai le mawhaiona ngalo nai tu a mātua o tō tele walango mau mai te sa. Whawhitai lava o lo soifo pēr ma maua le soifo lau lei. Ta mai a mata awha ma le tina ia rosa o nisi o mātua o lo soifo pēr. Ai le mawhaiona ngalo ai maise le taimi o le tau mawhitanga i tau mawhai le urupu atulo. Ai le ai se kuka i sili atu nai kuka o Ponsonby. The team of Una Iosa, Rita and Rosa. Whatever they cook, it tastes good and smells nice. O le mawhitanga le nganga o le wha moe moe. E tangata, e tangata, e tangata. Le mafutanga le ua tangiema mai tawina o le mea lofa whaapitoa I le uso ia Rolani po le atali wha le nganga. Ta whai ma mea fia a mātua. Le au tō waa e usu atu e alu le asa ono nofu ma whai le ngā luenga. A ie le taimina wha no noa le savalinga malmalanga. Ina ua wha ata otolia lo nani le ngasi ngasi. Tu ngai le falmai mato manatu lava o na la mutai le nga luenga alolani peitai na la te afo ia I tua a foi le nga luenga te hoso fo ile loli masa fa iwa. He was one of the key drivers o la ua mayasa tu I maseve o ave ta vale masani o le tausanga ile feia o le nga luenga al ne foi nga luenga Samoa se avanoa o fa tawa. O te momoe ai, whatasi matupulanga I streets of St. Luke's, Mount Albert, Point Chev, Avondale, and Mount Roscoe. It's an experience I will never forget. Fisilipe Aisa, because it gave me the chance to challenge the fitness of the young runners. And I feel I can still beat them up to now. Au lenganga sili o na whaaftai. O le au wha, o le au la vea I ma le au pui pui o lo tātou matai. Ina ua whaasauina le soifua o le whanau, mai se le atalia alafia I seia. Na manua tū ngā I le whatinini o le nei ngā ruenga. Tasi lea vaenga ia laiona pele lo loto, le tautala pe le nganga whaaftai, o nei tali tonu le loto, o vavenga me na whaia le tua. La vei nai le ngā te le atalia alfia. Ai whapea fo le ngase sa whengai ma le atalia Rolani. Mai na au nofo mamana tunatu I winga maanga le nei tangata na o fasili ai ma o saili le winga o lona suafa Rolani. Ai mai le tali o le Rolani e fausia I upu falani e lua o le roll ma le land le na wha leo falelu Roland. Two French words o lo no winga mai the famous land. Roland's famous land. Letio a famous el tamalo. Alessio no winga o le swafa fai mai he's a warrior and a great fighter.
And I totally agree with all that, because those were the attributes that Galuvao Taua'aletoa Rolani lived out. Le soifua ngalue, le soifua tautua I le tua. Le o tātou whaalongolongo, le aese mōli mau e sala ese. O ti ale lote le mōli mau a whanau. Mōli mau ma loi mata, e leo ni loi mata o le whanonoa, a loi mata o le oli ma le fia. Because he was a true fighter. He fought the illness that he had. As we know that he was not well for a long, long time. But he never gives up. Galuvao loved and valued the relationship with everybody that he has faced and come to work with. To him, o tangata, its people and e tangata, that he serves his Lord. We've seen and noticed that with the number that have come tonight to pay their respect and show their love for Galuvao. But he also shows love for God, not only in the physical work, but he offered himself. O fo mai le soifua Rolani e su ai whawhailaunga. Se mitanga sili lea sai lo lotu. Ona le ngata ina ofo mai a Rolani a ua whaapi mai fo iai ma le sunga ia whaamatuani asa. Maina vele to lua le ma tai mai isi tama ula vale ia e sunga ia au kuso ma Solomona. Vai ane ale swafa mta afa le ua vale ia le sunga Solomona. Le lei pa awa le lei nei taimi nei pauro I vanga le an. Wa omile mo li mau al talitonu le o tala whiunga ma le tatu taimi na whininga loa le whiunga le sea. E aono tatu avele vi inga ma le whaaftai lo tatu tua wa I mautinoa I le loto ma le nganga o Rolani Galuvao Taua'aletoa o se whamanuianga a o se mea alofa sili mai le langi pe la o Iakopo o mea alofa o mai mai le langi o wasa lenga te nao ngā molo na ainga ai uhafu le tautua le whatafa le tautua ina o le tua ma lana whiau ma lana ngāruem manatu o le tōtele le sailu manei o le lui tauluna le o tu nei e Rolani mo tato. Le mafutanga ma le tua ne te wa e whatamala ma whaanume la lua. O le nganga o tato mai tau le soifuanga lue e Rolani. Wai ane le suafa Taua'aletoa. O le mafuta I le tua. E to oia na whaamnianga mai manuiai me uma tato ki whai. Pa iae le nei e fiafi. A inga whaanonoa uso ma tua whaafina a mese o whanau. Tātou loto tele ma fia. Wa o le tuana ia au mai, o le tua foi wana toe aviseina pe la iopu. Pe tae le ma whaiona vaele whala oto le maftanga vāvala lata ma le li. E pe ona whaamnatu le apostolo. E le so tātou nuu le nei, mai o tangata I tātou o le tua. Pe ola, e ola mo le tua, pe oti foi tātou te oti mo le tua. A le ata lena tangia leo se a Rolani, e le ola se tasi moia. E ola mo le tua. A fia whae ule mo le maulia fiafi, e se tasi o la fonga po mua ngana ma sania le taalonga leo le tapolo o teltona ye tangata tapolo le tatu mal. E fa peolo no fa leoina. It's not how you drive, but how you arrive. E atangia o le langona awane o tatu awane ma mafala tatu va ai pitas. Ina nei va aina o le amatanga ai ngalo ai le taunu unga ma le fai unga. Se fa manatu taua tele mo tātou mai mai se lava le tūpulanga. Pe a whai sa ma whanawhana le maafutanga ma le lii ai u whaasalavei e tu ina nauma mātanga o fio le lolangi I le teimi nei I whaososonga I whala au whaasaina e peo na polonga ailo tātou o tunu ma le lolangi le teimi nei.
Awana i se ai lau wha mua. Awana i sase ai lau wha taua. Tau lai lau aina ia tu maule mawhana whana o le mawhtanga ma le tua. O ia e taua i manu me umatatou te whai o le whautuanga e lo se whaatanunga. A whai ua lape le savalinga. A whai ua tauma mulu ma mātangatanga le māpoponga o le mawhtanga. Toi ti mata le upenga. Toi wala au le tua e ta ialaina tātou fuafuanga. Amu ia Galuvao Rolani leo wala au le tua. Wala au lona matai a o loo whapea o na whai. Mai e le aise maa salusalo le loto wa ia whafonga o whetalai lona matai au auna le ie ma le whamana. O lu whale maia i le fia o lo wale. Galuvao ia manuia lau whainga malang. Mawalo no whanga whatasi ma le li o le watapenina le no whanga moe e talitonu ma mautulu latu whatutua i atia. Whamalu si au lea mo tātou le fiafi maisolo tātou ainga mo tātou aia, mo tātou wo mafuta le neipo i ai tātou le mafutanga mawhana ma le tua. E saunga le mumu manu iai me uma a i sau whangale fōlaunga alo tātou te māpo le uso i le malo o saunia. Soa fo Yesu. Amen. E le aise whaopopo. Le au whae le pō o le whale dai whale o lo. Ma sa ili ia maua le ia na pō le vai pō. A wā le tali ngā sua ma tāutu ma sale au mua whai lea mo i tātou whaatili foe mo lea e le toi aso nei mō mua. A lea o sauno atu le whai launga le nea fiafi. Tu langa o le tātou mawhtanga. Whawhtai sunga whale atua. Ia e tu sai ma le saunoanga. Ma le tāpenanga mātango fie. Ia wale nei e fiafi ma le sauninga whale ainga. Whtalainga ia Galuvao vai ane. Le a fionga ia Taua'aletoa. Ai le i tāpunia le tātou sauninga nei e fiafi na ona whailo atu o le afar se folu le tātou sauninga. O le toi sauninga o le tātou uso nei o le aso lua. E le o tae au, te ua e sise mai tae au. Ia e whasi ai o i nei se mangroma, o le aso lua, o le afor se fulu, wha mole, o le teimi leo le tātou sauninga. Ngā onde nganga tumu le whaftai whale atua, ma sunga tau simitanga ruenga whaleu, ia talo whai o lena maua, sa whaalupe le laitu o le ngā ruenga i tō koroa, ia ua tultuli mai, whaftai tele whaleu, ia vi ia le atua i lo o sau. Sunga Westfili, se o sinoti, mai se o lau masiofo, mo li le nganga whawhtai, o le tamalea, e se le mimita o Galuvao i lupe whalelea tai au mua. E se le mimita o le tamalea i whaiwhi au le mtanga luenga. O i lato uma ua whaalupe i le vao Australia, po whia lava se tafol ke lope o puno nou ma Galuvao. E mimita le tamalea. O whaiwhi au, e afua mai le malai o Ponton P. Lea ua tāua nei o tai au mua. Lava ia tala, tātou atu sosola ka kumea ai. Lea tātou whai ulpese o saunia e tai au mua a mai alea. Tu atu lea mnoi le whonga mtanga luenga mlo whaaloa. Tulai mai, pese whai ua le tātou sauninga. Say
loa ma le mautinoa e le tu mau le pongisa. A wā lo mumu atu mo I mātou le whetua le au. Tu mamaya mo I mātou malava, le alofa le ma vai oe le atu le tama. Le file mua Yesu ke liso le li o le toe tu ma le ola. A le mafutanga I whaia pea, malawa nganga pa ia. Nei, ma sou ma se yo I le whawawau e whawawau lava. Amene. Lalo le paior sauninga ia se sumai le fonga luenga au sumai tu loma G, the Warriors lost and the Blues are going to beat Queensland on Wednesday.
Observa